Ou te toe faatalofa atu i le faaiuga o lenei vaiaso i le tatou atunuu, alo mai i se faaopoopoga o tala fou mai Samoa e nisi o mea o lo o tutupu ai. Ua tali le Afioga i le Minisita o Leoleo, Faualo Harry Schuster, i se tasi o mataupu e fitoitonu i le latou Matagaluega i le fesiligia lea e le sui usufono o Faleata 4, Ale Vena Ale, pe aisea ua faatuai ai ona faagaoioi le mataupu e pei ona tuuaia ai nisi o sui faipule o le Maota. Na faailoa e le Faualo, ua ia lagolagoina le faaiuga ua faia e le Matagaluega o Leoleo, e le mafai ona o latou tuuina atu se tagi i le Faamasinoga e faasaga ia i latou o lo o agiga suafa i lenei mataupu, ona e le o lava mau e tusa ai ma taiala o le Tulafono o lo o limataitaiina ai galuega fai a alii ma tamaitai leoleo. Ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le o le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. O le e fia faailoa atu lau Afioga, e le faapea i le Tulafono e taitai ai le galuega a leoleo, Tulafono foi lea i le Ofisa o le Loia Sili, e le faapea e fai loa sau tagi ona tatau loa ona ave e leoleo lau tagi i o i le Faamasinoga. E tatau ona avatu le mau anoa i lau tagi i le mea na tupu ia oe. E le gata la i lea, e i ai foi isi molimau e faaaogaina e lagolago ai le tagi lea e ave i o i le Faamasinoga. Ma o le suesuega ia a leoleo lea sa faia, e le gata i le iloiloina o faamatalaga uma na avatu, ae na suesue pe i ai nisi mau e lagolago ai le faia o se moliaga i se tagata e toatasi po o e na aafia uma. O le tulaga lea i lau matau lau Afioga ma le faaaloalo tele, ma ou talia foi i lou mafaufau e le gata i le Faamasinoga a o isi Faamasinoga ia le galuega a leoleo ia, o la e faatino e ala i le Tulafono. O la ua fai le faaiuga a le Matagaluega, e le lava molimau e faatino ai le latou galuega masani i le tulaga e tatau ona ausia i a latou suesuega ona ave ai lea o le moliaga. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le faaiuga ua fai e leoleo, o la e i ai le avanoa i lau aiatatau, alu oe e ave lau mataupu i o i le Faamasinoga, fai lau private prosecution. E le gata i lea, a faapea foi o lou talitonuga e i ai se auala le faamaoni, le ala i le Tulafono ua uia e sue Matagaluega a Leoleo. O le tulaga lena e tatau ona tausia e le Tulafono. A o la ua uma ona i ai le faaiuga a le Matagaluega, latou te le aveina le mataupu lea i so o se isi na taua i le mataupu lea, ona e leai ni mau anoa e lagolagoina ai. Ona fesiligia lea i le isi itu o le Faamasinoga pe a faapea e i ai se loia, e fesiligia lau faamatalaga lea e fai i luma o le Faamasinoga, faatatau totoa i le moni ma le faamaoni. Pau lena o le mea e maua ai le moni ma le faamaoni o le tuuaiga lea e fai. A o se tulaga foi lea o le amanaia faale-Tulafono o tuuaiga lea e sau i social media, e sese. E le o ala na o le Tulafono. O ala o le Tulafono o le fale paepae lea tatou te faasagai atu ai i le itu lea. Ma o la ua fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo. Ia au ia o le Minisita o Leoleo, ou te lagolagoina le latou faaiuga. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga, le Faualo Harry Schuster. Ua mataitu nei e le Malo se faaletonu e ono tulai mai pe ono mama ma liki mai se suauu mai le vaa fagota lea o lo o paulia nei e Matautu i le talafatai i Apia. Ina ua fesiligia le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ma Atinae, le Afioga a Olo Afoa Fiti Vaai. O le mea lea e mataitu atu ne i te i ua i ai se oil spill ma mea faapena. Ia o mea la na e i ai Tulafono foi ia maritime e i ai mo mea o nai mea faapena. E pei ona silafia o le amataga o le vaiaso lenei na tulai mai ai le paulia o le vaa lenei ina ua motu ese mai lona taula i le malolosi o peau. Ae o ni galuega laveai e faatino i le vaa lea, na faailoa e le Afioga i le Minisita ia Olo, e patino tonu lava i le kamupani e ana lea vaa fagota, ae o lo o faatali i latou i le latou insure e faatino ai galuega laveai. Saunoa Olo e 7 vaiaso lea ua tuuina atu i ai e le kamupani e ana le vaa. e faatino ai ni galuega laveai e toso ese mai ai le vaa a o le i liki ese mai ai se suauu ma ono faaleagaina ai le gataifale. Ua folasia se tasi o faaiuga a le Kapeneta i le toe tofia ai lea o le Afioga ia Maiava Atalina Ainuu Enari ma Kovana o le Faletupe Tutotonu a Samoa le CBS. O le Ofisa o le Sooupu ua faamaonia e le Kapeneta e tusa o le fautuaga a le Komiti Faatonu na o latou lauliliuina lea avanoa e toe filifilia ai lea tamalii o le atunuu e faaauau pea lana tautua i lona tofiga o lo o galue ai nei. O lea tamalii o le atunuu ua loa lana tautua i le Faletupe Tutotonu a Samoa ma ua silia i le 30 tausaga o lana auaunaga ma ua lava foi lona silafia i le faatinoga o tiute faakovana mo le Faletupe Tutotonu a Samoa. Mo le silafia, e ono tausaga le umi o lea tofiga. Ua faapaia i se sauniga faapitoa lenei vaiaso le vaa o le puipuiga o le gataifale a le atunuu le Nafanua 3, lea ua taunuu saogalemu mai lo tatou atunuu pei ona fai meaalofa mai ai le Malo o Ausetalia. O lenei foai e pei ona i ai le vaa o le Nafanua 3, o le a matua aoga tele mo le vaaia ma le matauina o gasani faava-o-Malo. O lenei vaa ua maea ona faatotogaina i ni masini tekinolosi faaonaponei ina ia siitia tulaga o auaunaga a leoleo o Samoa e tali atu ai i so o se ituaiga mataupu e ono avea ma tulaga tau faamatau i le gataifale, ae le gata i lea, o galuega mo le laveaiina o soifua ma ola o tagata faapea ma le tafaioi e tauave i taimi o faalavelave faalenatura. Na toe faamanatu e le Afioga a le Faualo le tulaga na oo i ai le vaa o le Nafanua 2, ma e le tatau ona toe faatamala ai le aufaigaluega. E tele tele lava se lesona na aoaoina mai lea faafitauli e faaaoga ai taiala ia ua faataoto e le Malo e limataitaiina ai le latou puipuiga ma le tausia o lea meatotino po o se aseta taugata, ma e na lusi ai foi le tulaga o le puipuiga faava-o-Malo i gataifale o le Pasefika ma lo tatou atunuu ina ua tulai mai le faaletonu i le Nafanua 2. Saunoa le Faualo, ua tuuina atu le faatuatuaga ia i latou ua maea ona aoaoina faapitoa i Ausetalia i le faaaogaina ma le tausia o le Nafanua 3. O tala ia mo le faaiuga o lenei vaiaso mai si o tatou atunuu. Faamanuia tele le Atua i tiute ma galuega o le a feagai ai. Faasoifua ia.